Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻIa au te numeraraʻa a te pū nō te tahua tauraʻa manureva ADT, hau i te 1 200 000 hōro pātete tei fāriʻihia i teie matahiti, numera faʻahiahia, terā rā, tē ʻōpua nei te tahua tauraʻa manureva e haʻamaitaʻi te fāriʻiraʻa i te tiʻaʻauraʻa o te mau hōro pātete, tā tātou ia e hiʻo mai i roto i teie veʻa. E nō te taime mātāmua, ʻua fāriʻihia te tōmitera teitei Eric Spitz i te ʻoire nō Mahina, ʻaita te tāvana Damas Teuira i haʻamārirau nō te pūhara atu i tāna ʻōpuaraʻa tūpaʻia, ʻōpuaraʻa ʻo tei riro i te haʻafifi i te hōʻē pae o te huiraʻatira. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, a roto i te tārena ʻohipa, Thierry Marx tei tae mai i tō tātou nei fenua, e vānaʻa tunu māʻa nō te fenua Farāni mai, ʻua tere roa atu ʻoia i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra Te Parepare nō Punaʻauia, nō te pūhara i tāna tunuraʻa māʻa mā te faʻaʻohipa i te ihi, mua i te mau piahi, e aha te hiʻoraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa, pāhonoraʻa Pépin Mukamse, te raʻatira o te fare haʻapiʻiraʻa, tā tātou atoʻa ia manihini i teie pō. Hōmā, e ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, hau i te 1 200 000 hōro pātete tā te tahua tauraʻa manureva e fāriʻi nei mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, tae mai i teie taime nei. Mai te mea rā e faʻahiahia te numera a te pū ADT, tītauhia e haʻamaitaʻi i te mau rāveʻa nō te fāriʻi, e nō te tiʻaʻauraʻa i te mau hōro pātete, e nō taua ʻōpuaraʻa ra, e 5 mīria e te ʻāfa e tītauhia ra, nō te pū ADT, tā te pū ADT i faʻataʻa, tei mai ra te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Naya Bennett, e ʻo Emma Mathieu. Haʻamaitaʻi te tiʻaʻauraʻa o te mau hōro pātete, te fā mātāmua teie a te pū ADT i teie mahana, i te matahiti 1 218 000 hōro pātete tei fāriʻihia i te tauraʻa manureva. Tauraʻa manureva tei fānaʻo i te tahi mau paturaʻa ʻāpī mai te hōʻē vāhi tāmāʻaraʻa, e teie atoʻa mau ʻūputa tāuira hiʻopoʻa puta rātere, faʻaʻohipahia i te taime faʻarevaraʻa i te ara. Tāpura haʻamāuʻaraʻa, 100 mirioni. E tuʻu te mau taʻata i tā rātou puta rātere i niʻa i te mātini, e taiʻo te mātini i te mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa, faʻatūʻati atu ai i te mau haʻamāramaramaraʻa e vai nei i roto i te mau mātini roro uira nō ʻEuropa. Nō te haʻapāpūraʻa i te tiʻaraʻa o te taʻata, muri mai e haruharu te mātini tāviri hōhoʻa i te hōhoʻa o te taʻata, haʻapāpū atu ai te mātini e fāriʻihia ʻaore rā ʻaita. Taiʻo noa tāua 20, 25 tetoni ʻua roaʻa te pāhonoraʻa. Mai te peu ʻaita te mātini e faʻatiʻa, nā te mūtoʻi ia e rave i muri mai. 4 mīria 300 mirioni te tāpura faufaʻa faʻataʻahia nō te mau paturaʻa ʻāpī o te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. Mai te peu e maraʻa atu ā te rahiraʻa hōro pātete i te mau tau i muri nei, e maraʻa atoʻa te vāhi tāpeʻaraʻa a te mau manureva. Hitu i teie mahana, 11 i te hopeʻa o te matahiti i muri nei. Taʻa ʻē noa atu te reira, patu-atoʻa-hia hōʻē purōmu tereraʻa manureva ʻāpī. On va créer deux taxiways. E patu mātou piti purōmu ʻāpī, ʻa tahi nō te faʻarahi atu ā te vāhi tāpeʻaraʻa manureva nō te faʻaʻōhie i te tereraʻa o te mau manureva ATR. Faʻaʻōhie atoʻa rā tā rātou tereraʻa ʻohipa nō te fāriʻi māiteraʻa i te hoani. Hau roa atu mai tei tīaʻihia e te rahiraʻa o te mau hōro pātete, e haʻamaitaʻi faʻaʻāpī roa, e faʻaʻano atu ā mātou te piha faʻarevaraʻa nā te mau motu. Qualitativement, pour notre clientèle. Taʻa ʻē noa atu ia Tahiti, Faʻaʻā, ʻaita ʻō raʻi a Teapōpora e ʻō raʻi roa nā tauraʻa manureva e toru nō te mau motu tīaʻauhia e te pū ADT i moʻehia, 1 mīria 4 mirioni farāne i faʻataʻa-atoʻa-hia nō rātou, mau paturaʻa haʻamaitaʻiraʻa nō vetahi ʻo tei rave ʻaenahia mai ia Raʻiātea nei, e te tāmau noa ra nō te tahi mai ia Pōpora. Terā mai Faʻaʻā, pau maʻa roa tātou i te ʻoire nō Mahina, i reira rave rahi mau ʻōpuaraʻa tā te tāvana Damas Teuira i pūhara atu i mua i te tōmitera teitei Eric Spitz, nō te haʻamaitaʻi i te hiti tai nō Mahina, te fā te tāvana ʻia faʻatupuhia tāna ʻōpuaraʻa tūpaʻia, mai Matavai tae atu i ʻOrofara, te vāhi e tāfifi nei te mau ʻutuāfare ia nō Hitimahana e nō Tuauru, ʻo tei pātoʻi nei e vaiiho i tō rātou mau nohoraʻa, e ʻua tere roa atu te tāvana i te tōmitera teitei e fārerei ia rātou i teie poʻipoʻi nei, rātou ʻo tei ʻāpeʻe-atoʻa-hia atu e Esther Parau Cordet. Fārereiraʻa pōpou i rotopū i te tōmitera teitei e te peretiteni nō te tāʻatiraʻa o teie tuhaʻa nō Hitimahana. Pinepine Māmā Hélène e tiʻa mai nō te pāruru i te mau ʻutuāfare e ora nei i te hiti tai e te muriāvai i mua i te mau tiʻavaruraʻa. 100 ʻutuāfare e ora nei i teie fenua fatuhia e te hau fenua, ʻaita rātou e pātoʻi ra i te mau nohoraʻa tōtiare. Teie rā tā rātou uiraʻa tāmau, nā vai e ʻaufau. Paʻi e mea ʻaufau te roa haere mātou i ʻō mea ʻaufau, mea. Terā te faʻafifi, ʻAita paʻi e ʻohipa tā mātou, ā? Déjà ʻaita e rave nā te ʻohipa, ā? ʻA hoʻi faʻahou te mau taʻata, haʻapaʻohia. Ā? Fure e rātou feruri maitaʻi, ā? Hinaʻaro rahi tō te tāvana nō Mahina ʻia faʻaterehia tāna ʻōpuaraʻa Tupaia, mai tōna māʻiti faʻahouraʻahia i te matahiti 2020 ra. Tē ʻite ra ʻoia i teie mau ʻutuāfare e ora ra i roto i te mau fare tōtiare, ʻōpuahia ra e te hau fenua. I niʻa i teie fenua tahito a te taiete TDF. Hinaʻaro rahi tō te tāvana ʻia fānaʻo aʻe te taʻatoʻaraʻa o tāna huiraʻatira i te hiti tai, mai Matavai tae atu i ʻOrofara, teie rā, eʻita ʻoia e hinaʻaro e tīaʻi i teie mau ʻutuāfare nō Hiti Mahana. Tei roto noa mātou tāvāraʻa parau, te hau fenua, te ʻoire, e ʻo rātou rā hoʻi, ʻo rātou paʻi nā mua tā mātou e hiʻo maitaʻi, e tōna i tano ra, ʻia haere ʻāmui, ʻia paʻi nā. Pēneiaʻe, nā tātou paʻi e hiʻo, e tei hea te vāhi tano ia rātou. Tei hea te vāhi tano ia rātou, ʻia hōroʻa rahi te mau hiʻa i roto ia rātou. Nō te mea pauroa te matahiti, terā noa hoʻi te faito tā tātou i teie nei te mau mahana. Tē faʻaitoito nei te tōmitera teitei i te ʻoire e faʻatupu i tāna mau ʻōpuaraʻa, i te mea e fānaʻo te huiraʻatira. E pāruru atoʻa te reira i te hiti tai, i mua i te ʻārepurepuraʻa o te miti. Lorsqu'il y a effectivement une alerte cyclonique. ʻIa tupu anaʻe te mau mataʻi roro faʻi, ʻaore rā te mau mataʻi pūai, tītauhia teie mau ʻutuāfare e faʻaruʻe i teie vāhi, ʻoiʻoi noa i te tomohia. ʻIa faʻatupu anaʻehia te mau ʻōpuaraʻa, tē vai ra te mau rāveʻa nō te faʻaātea i teie mau taʻata e ora tano ʻore nei i ʻō nei. Les gens qui sont installés illicitement. ʻAita te ʻōpuaraʻa Tupaia i haʻapāpūhia, teie rā ʻua ineine te hau nui nō te tuʻu i te moni i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa a te ʻoire nō Mahina. E i te pae o te fāriʻiraʻa manihini, tē maraʻa faʻahou nei te mau piha nō te fāriʻi i te mau rātere i Papeʻete aʻe rā, ā muri aʻe te hōtēra Kon-Tiki, ʻua ʻāvarihia te hōtēra Maitaʻi Express i te aroā Prince Hinoi. I roto i teie hōtēra, ʻua haʻafaufaʻa mai te pū faʻatere i te parau o te rimaʻī. ʻO Tahi Manumanutahi e ʻo Laure Philibert i tāviri roa mai nō tātou, ʻa hiʻo mai. E rave rahi ʻo ʻoutou i ʻite i teie hīta pere, e ʻo tei uiui atoʻa e aha rā tō muri mai. E tāpaʻohia e 62 piha taʻotoraʻa e haʻafaufaʻa nei te mau tāpaʻo o te rimaʻī o te fenua nei. I hoʻi nei rātou i tō rātou ʻutuāfare, nehenehe rātou parau, ʻua haere mātou terā hōtēra, ʻua fārerei mātou terā taʻata, e ʻere nō te hōtēra noa, e ʻite mātou e hoʻo nei hōʻē hōtēra, hōʻē piha, nō te faʻaea noa roto terā piha. Fārerei te mau parau feiā nō ʻū nei, tauʻa parau ānei, e haere atoʻa e hoʻo te mātete, hoʻo hōʻē pānia, hōʻē ʻete. Te vāhi faʻahiahia e tau ātea noa i te tīpaeraʻa pahi, te mātete nō Māpuru a Paraita, e vetahi atu ā mau pū faʻaʻanaʻanataeraʻa i roto ia Papeʻete. Tē haʻapāpū atoʻa ra te mau raʻatira, e ʻua ineine hope roa te hōtēra nō te fāriʻi i te rātere mate ʻore, e haʻapae i te mau faufaʻa atoʻa e vai nei i niʻa i te hīroʻa tumu māʻohi. Il a fallu ce petit temps-là pour ʻUa faʻataʻa mātou i te hōʻē tau nō te hiʻo faʻahouraʻa i te mau ʻohipa atoʻa e tiʻa ʻia tātaʻihia. I teie mahana, ʻua ineine te hōtēra nō te fāriʻi i te manihini. Voler de ses propres ailes. Dès que le client il arrive chez nous, ʻIa tae anaʻe mai te manihini, e au ra tei te fare ʻoia. Te taʻatoʻaraʻa o te feiā rave ʻohipa e māʻohi anaʻe. Te mau faʻaneheneheraʻa, faʻaʻohipahia e te mau rāʻau o te fenua. Rāveʻa teie nō te faʻatianiani i te manihini, hou ʻoia ʻa fano ai i roto i te mau motu, nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī o tā mātou i tuʻu i roto i teie hōtēra. Nō teie rā taime, teie te maharaʻa o te hōtēra i Papeʻete nei, ʻa tīaʻi noa atu ai te ʻāvariraʻa o te vāhi tīpaeraʻa pahi nō Vaiʻete, ʻoia te ʻūputa tomoraʻa nō te mau rātere e tae mai i Papeʻete nei. Te tahi atoʻa parau nā tātou, ʻua haʻamata te faʻanahoraʻa Nahiti Innovation Days, fārereiraʻa i rotopū i te mau fatu taiete, te mau ʻaivānaʻa ʻihi, te mau piahi e te mau ʻona, rāveʻa nō te pāhonoraʻa i tā rātou mau uiraʻa i niʻa iho ā rā te faʻatupuraʻa i te mau ʻōpuaraʻa, te haʻaparareraʻa nā te ara, ʻaore ia te faʻahoturaʻa faufaʻa, fārereiraʻa pāpū nō rātou e hinaʻaro nei e faʻatupu i te hōʻē ʻōpuaraʻa taʻa ʻē, i te mea e ʻite pinepinehia ra i te mau mahana atoʻa, e rururaʻa o tei iritihia i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru i Punaʻauia aʻe ra, e hope roa teie faʻanahoraʻa i teie mahana 24 nō ʻAtopa. E tāpiri noa atu te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, heʻe noa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra, te parepare, 20 tiʻahapa mau piahi nō Punaʻauia, Raʻiātea, tō te pū haʻapiʻiraʻa CFPA, e tō te nuʻu faʻehau RSMA, rātou tei ʻāpeʻe i te hōʻē haʻapiʻiraʻa nā muri iā Thierry Marx, ʻei vānaʻa nō te tunuraʻa māʻa i te fenua Farāni, te fā, ʻia matara mai te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te māʻa popaʻā e te māʻa faʻaʻohipahia i tā tātou mau hotu. Mere Teato e ʻo Herehau Teariki tei ʻāmui roa atu i pihaʻi iho ia rātou, teie mai te tātararaʻa. Faʻaʻohipa te taʻatoʻaraʻa o te māʻa hotu e te māʻa tupu, tā te ʻaivānaʻa tunu māʻa Thierry Marx i faʻaʻite i te mau piahi i teie poʻipoʻi. E nehenehe e faʻaʻohipa te paʻaʻā nani nō te hāmani i te tahi vāhotu putuā. Nehenehe atoʻa e hāmani te maio mā te ʻore e faʻaʻohipa i te huero moa. Hinaʻaro vau e tāmata i te hāmani i te māʻa caviar e te māʻa hotu. Nā mātou iho ā te reira e tāmata atu, nō reira e tiʻa e hiʻo maitaʻi. Te tunuraʻa māʻa piʻihia moléculaire, teie atoʻa tā te mau piahi e faʻahiahia nei i te haʻapiʻipiʻi. Nō Wilfried, raʻatira tunu māʻa i te fare peretiteniraʻa, rāveʻa teie nō te faʻaiti te mau haʻamāuʻaraʻa. Tāna fā, te faʻaʻohiparaʻa i te mau māʻa hotu e te mau māʻa tupu. ʻOhipa maitaʻi roa teie nō te mea, e iti mai ia te mau haʻamāuʻaraʻa. ʻImi te tahi mau tāpura faʻaineineraʻa māʻa faʻahiahia roa aʻe, e tāmata mātou e faʻaineine i te huru māʻa nā te peretiteni e tāna mau manihini. I teie rā taime, tē hiʻohiʻo noa ra mātou i tāna huru tunuraʻa māʻa, nō te mea i muri, nā mātou te raveraʻa. 10 fare haʻapiʻiraʻa, e 20 haʻapiʻipiʻiraʻa, tā Thierry Marx e hōroʻa nei. 4000 piahi riʻiriʻi nō te fenua Farāni tei fānaʻo i tāna huru tunuraʻa māʻa. 90% o rātou tei roaʻa i te ʻohipa. ʻUa mātau ʻo Thierry Marx i te ʻōpere teie ʻaravihi tōna nō te ʻohipa tunu māʻa. ʻA tahi haʻafaufaʻa te mau māʻa tumu o te fenua ʻohipa rave maitaʻihia e te mau raʻatira tunu māʻa i ʻō nei. ʻA piti faʻatupu te uiuiraʻa manaʻo. Terā ia tā Raphaël i tāmata i te hōroʻa. I muri, e faʻahoʻi mai ia rātou i roto i tō rātou hiroʻa tumu māʻohi. Faʻahaʻamanaʻo te faufaʻa tupuna nō te haʻamau te tahi tāpaʻo o te fenua i te pae o te tunuraʻa māʻa. Terā te faufaʻa teie mahana. Et c'est ça qui nous paraît intéressant aujourd'hui. Poʻipoʻi mahana 5, 800 piahi nō te piha maha, tē tere atu i te fare peretiteniraʻa nō te faʻanahoraʻa tekai, nō te faʻaʻite i te tūʻatiraʻa o te ihi e te ʻohipa tunu māʻa. Terā hoʻi nō te tūtava i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou iā Pépin Mukamse, te raʻatira haʻapiʻiraʻa nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra. Pépin, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na, ʻia ora na i tō tātou nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra ia tāua. Tē ʻite mai ra tāua i niʻa i teie tumu parau ʻo tei tātarahia mai nō tāua, teie ʻaivānaʻa tunu māʻa, mea faʻahiahia nō ʻoutou i te fāriʻiraʻa iāna. Parau mau, e mea faʻahiahia, e ʻohipa maere atoʻa, tāʻu hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou peretiteni, hau fenua, ʻoia tei pāturu maitaʻi i te ʻōpuaraʻa, e teie mahana ʻua tupu, e fāriʻi poupou nei mātou i teie raʻatira tuiroʻo nō te ʻohipa tunu māʻa, mai tā ʻoe parau atoʻa ʻaivānaʻa, nō te mea, e ʻere noa ʻōna i roto i te parau nō te tunuraʻa māʻa, tō roto atoʻa ra te parau nō te ʻimiraʻa te mau rāveʻa ʻē atu, nō te tunu i te mau māʻa e rave rahi. Te auraʻa ia, mea rahi te mau rāveʻa o tāna i tuʻu mai i roto ia ʻoutou, nō te faʻaʻohiparaʻa. Mea pāpū te reira, i te poʻipoʻi ʻua hōroʻa mai ʻōna, ʻua fāriʻi ʻōna e ʻōpere i tōna ʻite, e ʻite rāveʻa i hōʻē noa taime, ʻua ʻitehia ra te ʻaravihi, e te faufaʻa e vai ra i roto iāna, nō te mea roto i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa tē ʻimi nei te mau ʻorometua haʻapiʻi, i te haʻafaufaʻa i te māʻa hotu o tō tātou fenua. E nā roto i te mau rāveʻa ʻāpī, te ʻaravihi o te raʻatira tunu māʻa, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te tahi atu mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻi atu i te faʻaʻohiparaʻa i tā tātou mau hotu o te fenua. Teie nei, ʻia hiʻo mai tāua, e ʻere nō teie nei ʻoutou te faʻaʻohiparaʻa i te hotu o te fenua, mea maoro ʻoutou i te tuʻuraʻa mai i teie mau rāveʻa i roto i tā ʻoutou tunuraʻa māʻa, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i teie haereraʻa? Tē vai ra te mau rāveʻa ʻāpī tāna i hōroʻa mai, e te mau rāveʻa taʻa ʻē roa, ʻaita tātou e faʻaʻohipa nei i tua o tō tātou fenua. E tē vai ra paha te tau e rave atu tā tātou mau tamariʻi i te parau nō te faʻafaru, nā roto rā i te mau rāveʻa ʻāpī e ravehia e te taʻata ʻaravihi. E te piti o te fā atoʻa tā mātou e tauaparau nei iāna, nō te mea te taʻata, e taʻata tuiroʻo, e peretiteni ʻōna nō te mau tāʻatiraʻa, nō te mau fare tunuraʻa māʻa nō Farāni, ʻia tauturu atoʻa mai ʻōna i tā tātou mau tamariʻi, ʻo te hinaʻaro e haere atu ai i mua te haʻapiʻiraʻa, e nā roto i tāna mau rāveʻa ʻāpī, i te turu pāpūraʻa mai ia tātou, e tāʻu hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi iāna, nō te mea ʻua fāriʻi mai ʻōna e turu i tā tātou mau tamariʻi, e haere atu ā te haʻapiʻiraʻa i mua, i roto ānei i te fenua Farāni, ʻaore nā te ara. Teie nei ʻua ʻite tāua, ʻua nuʻu te parau nō te tunuraʻa māʻa, ʻua tūʻati ānei rā tā ʻoutou mau piha raveraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa? Mea pāpū te reira, māuruuru maitaʻi i tēnā uiraʻa tā ʻoe. Mai te peu ʻua tono mai te peretiteni i teie taʻata ʻaravihi i roto i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa, nō te mea tē vai ra terā manaʻo ē, e tūraʻi faʻahou atu ā te ʻite, te ʻaravihi o tā tātou mau feiā ʻāpī, tā tātou mau tamariʻi, i te mau tōroʻa tunuraʻa māʻa, faʻahāmaniraʻa faraoa monamona, e tē vai atu ra. E nā roto i te ʻaravihi o teie taʻata ʻo Thierry Marx, tē ʻāfaʻi mai tōna ʻite, tē haʻapiʻi atoʻa mai ra ʻōna i tā tātou mau tamariʻi, tē vai ra te tahi mau mauhaʻa ʻāpī, e tano e faʻaʻohipa, e ʻaita e vai ra i tua o tō tātou fenua, ʻaore rā i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa, nā mātou ia te reira mau rave ʻohipa, e haʻamau i tā mātou mau tāpura tauihaʻa, nō te tuʻu atu i roto i te faʻatereraʻa o tō tātou fenua, tāʻu e tiʻaturi nei, e turu pāpū mai te mau tāpura ʻohipa. Pēpē, te tahi uiraʻa hopeʻa nāʻu iā ʻoe, i teie mahana tē ʻōpua ra ʻo Thierry Marx e haʻamau i te tahi fare tāmāʻaraʻa i tō tātou nei fenua, nehenehe parau mea faʻahiahia nō tātou, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa i niʻa i teie ʻōpuaraʻa? Parau ʻoaʻoa, e parau faʻahiahia mau, nō te mea, ʻua ʻite tātou, i roto i ʻati aʻe i teie nei ao, tē vai ra te tahi mau taʻata hiʻopoʻa, parauhia guide Michelin, ʻaita rātou e hinaʻaro e haere mai i niʻa i tua o tō tātou fenua, nō te mea, ʻaita rātou e ʻite i te faufaʻa e vai ra i roto i tō tātou fenua. Mai te peu ra e ʻōpua teie taʻata tuiroʻo e haʻamau i te tahi fare tāmāʻaraʻa nāna, e tuʻuhia tātou i mua i te aro o teie nei ao, e tono mai te reira mau taʻata, e haere mai te reira mau taʻata e hiʻopoʻa i tāna tunuraʻa māʻa. E nā roto atoʻa i te reira rāveʻa, e ʻiriti-atoʻa-hia te ʻūputa, nō te hiʻo i tō tātou mau taʻata e tunu nei te māʻa, e tā mātou i ʻite, tō rātou atoʻa ʻaravihi, e riro atoʻa te reira i te haʻafaufaʻa i te ʻaravihi o tā tātou mau tamariʻi Tahiti, parau nō te tunuraʻa māʻa, nā roto i te ʻōpuaraʻa a te taʻata ia Thierry Marx. Pēpē, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa i teie pō, tiʻaturi tāua, ʻua ʻapohia mai tō ʻoe mau manaʻo i niʻa i te parau nō te tunuraʻa māʻa. Hōmai haere roa tātou i te fenua nō Raʻiātea, ʻua tere roa atu ʻo Alison Shee i Raʻiātea, e tiʻa teie nō te hau ʻAuteraria i te fenua nei, ʻua haere atu ʻoia e mātaʻitaʻi i te mau piahi e ʻāpeʻe nei i te tau haʻapiʻiraʻa Erasmus, mau piahi nō te piha BTS e riro atoʻa i te ʻāpeʻe i te tahi mau ʻaita uiraʻa i te fenua ʻAuteraria. I Raʻiātea, ʻua pāhono te tiʻa a te hau ʻAuteraria i te mau uiraʻa a te mau piahi o tā Roni Mufat i ʻapo atoʻa mai nō tātou. Nā roto i te rāveʻa Erasmus Plus, tē rahi noa atu ra te mau piahi e reva ra nā te ara nō te haʻamaitaʻi i te parau o te reo Peretāne, e rau noa atu ā mau tōroʻa. I teie matahiti piri i te 20 piahi nō te piha BTS nō Uturoa, e feruri ra, e haereraehia i roto i nā 168 fenua e fāriʻi ra i te faʻanahoraʻa. Moi, je suis plutôt... Tāʻu e manaʻo ra e fano i Aotearoa, nō te mea hōʻē ā nūnaʻa tātou, e nō te faʻananea atoʻa te reo Peretāne. Moi, si... Tāʻu e manaʻo ra e ʻimi te hōʻē ʻohipa i te fenua ʻAuteraria. Te oriori, mātaʻitaʻi, pēneiaʻe hōʻē matahiti i muri mai i tāʻu tau haʻapiʻiraʻa. Nā roto i te tītauraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻāmui roa mai ʻo Alison Shee, consul général nō ʻAuteraria, nō te tauturu i te mau piahi e ʻōpua ra e fano i ʻAuteraria. Parce que vu que l'Australie... Nō te mea hoʻi ē ʻa tahi roa ra ʻo ʻAuteraria ʻa ō ai i roto i teie faʻanahoraʻa Erasmus Plus, i feruri ai mātou e tano iho ā e nā teie tiʻa e haere mai e ʻāparau nō teie fenua. Fenua iti nehenehe roa terā rā, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō te fano atu i reira, ʻia ʻōpua anaʻe hoʻi rā, e haere atu hau i te 2 ʻāvaʻe i te maoro. One of the problems that we face. Te fifi e fārereihia ra e mātou, te mau faʻatureraʻa ia, ʻia ani anaʻe ʻoe i te hōʻē parau tiʻaraʻa taʻata visa nō te tomo i te fenua ʻAuteraria. ʻIa tere anaʻe ʻoe, ʻia au i te hōʻē rātere, e mea ʻōhie roa, ʻaita reʻa fifi. ʻIa ani anaʻe rā ʻoe i te hōʻē parau tiʻaraʻa taʻata visa nō te haere i te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā nō te rave i te tahi ʻohipa i reira, e mea ʻohipa rahi. Tā mātou ia e ʻimi ra, te faʻaʻōhieraʻa te tere o te mau piahi nō te fenua nei i ʻAuteraria. Hōʻē tiʻa nō te fenua Aotearoa, e te tahi mau piahi ʻo tei faʻaʻohipa na i teie rāveʻa Erasmus Plus, tei hōroʻa atoʻa mai tō rātou manaʻo, ʻia ʻōhie atu ā te faʻaotiraʻa a te mau piahi. Te tahi tumu parau hopeʻa nā tātou, e faʻahoperaʻa te haruraʻa ʻauʻa nō Oteania nō te tuʻeraʻa pōpō niʻa i te one, ʻua haʻamata inanahi nei i te tuhaʻa nō Honiara i te fenua Toromona, i te avatea nei nō te piti o tāna haʻutiraʻa, ʻua faʻaū atu tō Tikitoʻa i te fenua Fiti, e ʻua manuia faʻahou mai e hitu tāpaʻo e ʻaore nā tō Fiti. 10 inanahi nei, ʻua manuia atoʻa mai tō tātou mau ʻaito nō te pupu Tikitoʻa, niʻa i te taiʻo 19 nā tō Toromona, ananahi, faʻaū atu ʻo Tahiti i te fenua Papua, haʻuti ʻo tei haʻamata i te hora 4 i te tapera'a mahana, i ni'a ia Tino TV, tei pāpū e tīti'ara'a teie nō te fa'aō atu i roto i te harura'a 'āu'a nō te ao nei, nō te tu'era'a pōpō nō te ao nei, 'o tei tārenahia i te fenua Seychelles, i teie matahiti 2025. Terā hoʻi māna te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, te taʻatoʻaraʻa o te mau parau ʻāpī, tā ʻoutou atoʻa ia fānaʻo mai niʻa i tā mātou nei reni natirara TNTV e TNTV Reo, haʻamanaʻo, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Atena Milcam, mai te peu te tāmāʻaraʻa, maitaʻi te tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.